Tempora cum causis Latium digesta per annum, lapsaque sub terras ortaque signa canam. Excipe pacatu, Caesar, Germanice, vultu hoc opus et timidae dirige navis iter, officioque levem non aversatus honorem intimidi voto numine dextera des. Sacra recognoscis annalibus irruta priscis, et quo sit meritu quaeque notata diis, invenies illic et fista domestica vobis. Saepe tibi pater est, saepe legendus avus. Quaeque ferunt illi picto signantia fastos, tu quoque cum Druso praemia fratre feris. Caesaris arma canant alii, nos Caesaris aras, et quoscumque sacris addidit ille dies. Atnue conanti per laudes ire tuorum, teque meo pavidos excute corde metus. Da mihi te placidum dederis in carmina vires, ingenium vultu statque caditque tuo. Pagina iudicium docti subitura movetur principis, ut clario missa legenda deo. Quae sit enim culti facundia sensimus oris, civica pro trepidis cum tulit arma reis. Scimus et at nostras cum se tulit impetus artes, ingenii currant flumina quanta tui. Si licet et fas est, vatis rege vatis habenas, auspice te felix totus ut annus eat. Tempora digerere et cum conditor urbis in anno constituit mensis quinque bis esse suo. Scilicet arma magis quam sidera, Romule, noras, curaque finitimos vincere maior erat. Est tamen et ratio, Caesar, quae moverit illum, erroremque suum quo tuleatur habet. Quod satis est, ut Roma tristum prodeat infans, hoc anno statuit temporis esse satis. Per totidem mensis a funere coniugis uxor sustinet invidua tristia signa domo. Haec igitur vidit trabeati cura Quirini, cum rudibus poculis annua iura daret. Martis erat primus mensis, Venerisque secundus, haec Generis princeps, ipsius ille pater. Tertius a senibus, Iuvenum de nomine quartus, quae sequitur numero turba notata fuit. At numa nec Ianum nec avitas praeterit umbras, mensibus antiquis praeposuitque duos. Ni tamen ignoris variorum iura dierum non habet officii Lucifer omnis idem. Ille nefastus erit, per quem tria verba silentur. Fastus erit, per quem lege licebit agi. Nec toto perstare die sua iura putaris. Quiam fastus erit, mane nefastus erat. Nam simul exta deo stata sunt, licet omnia fari, verbaque honoratus libera praetor habet. Est quoque quo populum ius est includere saeptis, est quoque qui nono semper ab orbe redit. Vindicat Ausonias Iunonis cura Kalendas, Idibus alba Iovi grandior anna cadit. Nonarum tutela deo caret, omnibus istis ne fallare cave proximus ater erit. Omen ab eventu est, illis nam Roma diebus damna sub averso tristia Marte tulit. Haec mihi dicta semel totis haerentia fastis, ne seriem rerum scindere cogar, erunt. Ecce tibi faustum, Germanice, nuntiat annum, inque meo primum carmine Ianus adest. Iane biceps, anni tacite labentis origo, solus de superis qui tua terga vides. Dexter adest ducibus, quorum secura labor otia terra ferax, otia pontus habet. Dexter adest patribusque tuis populoque Quirini, et retera nutu candida templa tuo. Prospera lux oritur linguis animisque favete, nunc dicenda bona sunt bona verba die. Lite vacentem auris insanaque protinus absinthirurgia differ opus livida turba tuum. Cernis odoratis ut luceat ignibus aether et sonet accensis spica cilissa focis. Flamma nitore suo templorum verberat aurum, et tremulum summa spargit in aede iubar. Vestibus intactis Tarpeias itur in arces, et populus festo concolor ipse suo est. Iamque novi praeunt fasces, nova purpura fulget, et nova conspicuum pondera sentit ebur. Colla rudis operum praebent ferienda iuvenci, quos aluit campis herba Falisca suis. Iuppiter arce sua totum cum spectet in orbem, nil nisi Romanum quod tueatur habet. Salve laeta dies meliorque revertere semper a populo rerum digna potente coli. Quem tamen esse deum Thetī Camēā nibi fūrmis, nam tibi pār nūllum Graeciā nūmen habet. Īdem simul causam, cūr, dīcae, vestibus ūnus sit quoque ut ā tergō, sit quoque ut ante viīs? Haec ego cum sūmptīs agitārem mente tabellīs, lūcidior vīsa est quam fuit ante domus. Tum sacer ancipitī mīrandus imāgine Iānus bīnā repēns oculīs obtulit ōra meīs. Extimuī sēnsīque metū riguisse capillōs, et gelidum subitō frīgore pectus erat. Ille tenēns baculum dextrā clāvemque sinistrā, ēdidit hōs nōbīs ōre priōre sonōs. Disce metū positō, vātēs, operōse dīrum, quod petis, et vōcēs percipe mente meās. Mē Chaos antīquī, nam sum rēs prīsca, vocābant, aspice quam longī temporis ācta canam. Lūcidus hīc āēr et, quae tria corpora restant, ignis, aquae, tellūs, ūnus acervus erat. Ut semel haec rērum sēcessit līte suārum inque novās abit massa solūta domōs, flamma petīta altum, propior locus āera cēpit, sēdērunt mediō terrā frettumque solō. Tunc ego, quī fueram globus et sine imāgine mōlēs, in faciem redī dignaque membra deō. Nunc quoque cōnfūsae quondam notā parvā figūrae, ante quod est in mē, postque vidētur īdem. Accipe, quae sitae, quae causa sit altera fōrmae, hanc simul ut nōris officiumque meum. Quicque et ubīque vidēs caelum, mare, nūbila, terrās, omnia sunt nostra clausa patentque manū. Mē penis est ūnum vastī cūstōdia mundī et iūs vertendī cardinis omne meum est. Cum libuit pācem placidīs ēmittere tēctīs, lībera perpetuās ambulat illa viās. Sanguine lētiferō tōtus miscēbitur orbis, nī teneant rigidae condita bella serae. Praesidiō foribus caelī cum mītibus hōrīs it redit officiō Iuppiter ipse meō. Inde vocor Iānus, cui, cum Ceriāle sacerdōs impōnit lībum Farrāque mixta sale, nōmina rīdēbis, modo namque Patulcius īdem et modo sacrificō Clusius ōre vocor. Scīlicet alternō voluit rudis illa vetustās, nomine diversa significare vicis. Vis mea narrata est, causam nunc disce figurae, iam tamen hanc aliquā tū quoque parte vidis. Omnis habet geminās hinc atque hinc iānua frontis, ē quibus haec populum spectat, at illa Larem, utque sedēns prīmī Vester prope līmina tēctī iānitor ēgressus introiit usque videt. Sīc ego perspicio caelestis iānitor aulae Eōās partēs Hesperiāsque simul. Ōra vidēs Hecatēs in trēs vertentia partēs, servet ut internās compitā secta viās. Et mihi nē flexū cervīcis tempora perdam, cernere nōn mōtō corpore bīna licet. Dīxerat, et voltū sī plūra requīrere vellem, difficilem mihi sē nōn fore pactus erat. Sūmpsī animum grātēsque deō nōn territus ēgī, verbaque sum spectāns plūra locūtus humum. Dīc age frīgoribus, quārē novus incipit annus, quī melius per vērum incipiendus erat. Omnia tunc flōrent, tunc est nova temporis aetās, et nova dē gravidō palmite gemma tumet, et modo fōrmātīs operītur frondibus arbor, prōdit et in summum sēminis herba solum, et tepidum volucrēs congentibus āra mulcent, lūdit et in prātīs luxuriatque pecus. Tum blandī sōlēs ignōtaque prōdit hirundō, et luteum celsa sub trabe fīgit opus. Tum patitur cultus ager et renovātur arātrō, haec annī novitās iūre vocanda fuit. Quae sieram multīs, nōn multīs ille morātus contulit in versūs sīc sua verba duōs: Brūma novī prīma est veterisque novissima sōlis. Prīncipium capiunt Phoebus et annus idem.